I-record ko na lang. Sige, hawakan pa, hawakan. Hawakan rin eh. Mabuti. Huwag na magok. Sige lang. Harap dun sa kanila. Harap sila sila. O, harap sila tita. O. Ganyan lang, ganyan lang. Ganyan, taas. Ako itaw. Huwag mabuti, ganyan. Ganyan, taas, ganyan. Kick. Kamay lang. Kick. Foot yan, foot. Sana foot. Hindi magalaw. Say lang. Sige lang. Say hello kay mama. Say hello. Mama, say, mama. Yan na. Mama. Say, mama. O, repeat tita, repeat tita. Say mama. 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 Patay na, patay na. Patay na. Patay na. Tama na. Bukas na naman. Kawawa yung stick. Kawawa na yung stick. Bukas na naman, bukas. Hindi pigayin ka ma. Yan, ganyan, hold. Luusingin kila tita. Say mama. Go home. Uwi na. Ah. Uwi na. Papa. Uwi na. Papa. Go. ABC. Yay! 1, 2, 3. ABCD ulit, be. Kati, kati, kati. Kinagat ng langgam. Kagat ng an. Ah, kati. Ano dyan? Oh, babay na, be. Babay na. Bye na, bye-bye. Thank you, thank you. Sisiw na naman. Kasos. Good. Paano mag-kiss? Ay. Tayo mo muna dyan. Kinagat ng langgam yung paa. Tama na yan, off na. Oo naman talaga. Kasi off na. Balik na ang sisiw. Bukas na naman. Tomorrow na naman. Mag-eat pa yung chicken. Okay mo. Nag-eat pa yung Ate Tito Nonoy. Si Tito Nonoy. Ala, yan na si Tito Nonoy. Magalit na yun. Ala, magalit na si Tito Nonoy. Ayan lang. Tingin ka lang dito. Kaya nag-eat pa yung chicken. Oh, ayan na. Nag-eat pa yung chicken. Mababay na. Babay na muna. Hindi mo pinag-iwan. Bye-bye. Bye-bye, tita. Bye-bye.